Kemot zai baade hodún manúic Ruáingga dabi goijjíl dé, Busidongor nisor bóle ki zaga ekkán, yíanor manúic beggún Kíristan ói giyói. Horé, Bangladec zai baade beggún Kíristan boni giyói. Háir. Yíanor mazé híine bol dehárar, ulla ulla zete gorér. Toóu añára yó, aññí nize baade bidiyó nolaitam, aññí honó midiya no. Sosiyal midiyar mazé aññí bidiyó nolaitam dé, añáre laif goró, cíyar goró hoóde íba noó. 2012 lóti Arifín Tarifín accíl, aññí yó accílam. Ruáinggar bútore añár age bidiyó nolai dé, laif nolai dé hom. Aijja laif cíyar loibálla bóli maincé moredde, omora moredde. Añár gín nolai baade ehón mela mari dide, zikká zaibo zogói, ze banaibo banogói, ze háibo hókgói bóli hoiyóre. Añáre laif goró, cíyar goró hoói, bañra tiañ gua háiballa Allaye no banaba, no goraba, no goríyo, midiya aññí ya no kúliyo. Añár gín aññí bidiyó banai, añár gín aññí saijjí. Toi añár gín loi bout maincé bout dila foicá hamaiyé, zogói hamokgói, tará zengóri bogorokgói, yían tarár ektiyar. Te hé sular mazé aññí bidiyór sañte ki hoóilam? Añárar Mongdu Busidongor elaka. Hé hotá hoóiyoré aññí hoiddé ítararé zeré faro eré maro, héen hoóilam aññí. Añár gale hoiddé no hotá yían. Zeré faro heré loré loré maro tararé. Héen hoiyí. Kintu añár hotá ron óiye, maro, mari félo. Héen hoóilam de yián, añár hotá ron óiye. Toi zoggói inde giyé goi, bidiyó in sára duniyait duñrer, agaguri duñitte duñitte. Toi Bangladecótte hodún Indiyar mazé giyé goi, Kiristanor faduri maduri boni giyé goi. Tarár gong song ziba faduri asé, híte añárar dahotte baze yián 90 mazé asé. Ítarare foóñsaiyé. Íte faiyé, ar noóile ítarare foóñsaiyé, hañzai mazai erá añáre foóñsaiyé, ítarare foóñsaiyé. Toi añár bidiyó de aññí hoóilam dile, ehón aññí mela mari dibi de, maincé hañzai félaiye, hañzai félai baade cúndor gorí eré yiáno tani tuni hoói diyé. Toi ó mari félo, maro hoiyé dua. Zibá niki Hindur, duro, Kiristanor faduri Ruáingga, añárar Denmarkot bazaiya Norwe hoilé Norwer mazé asé, íte añáre direct call goijjé. Call goijjé de, salam diyé, "Salam alaikum," hoóde, "Cófik bada, keén asó?" bóle. Hoóde, "Alhamdulillah, gom así." Saidde 90 lombor. Toi aññí de oinno manúic, noiya doiya accíle manúic goijjé de falar. Ukke ukke hoói, "Keén asó, gom asó né?" Fona, ukke ukke hoóite hoóite, ibá de Ruáingga, Ruáingga Kiristan boni giyé, aññí hone zane, hone zane. Hoóde bodda, hoóde boddare bidiyó ekkán di ferai. Yián hoóde tuñí mai aibá né, zeén bidiyó no laiyó héen. Tuñí Kiristan, Ruáingga Kiristan nái buli hoór, añára accílam bili hoóde Kiristan, añára Busidongor nizor ki zaga ekkán hoilé, ki fara ekkán hoilé. Añára accílam bili yián mazé Kiristan. Tuáñre hone sáñt diyé mari félo, héen hoiyóre mari félo, lore lore maro hoiyóre. Yiánolla buliyóre. Ya tuáñlla hoóde aññí hoddúr gorí fari tuñí hoibár óre, aññí tuáñlla kes gorí fari. Héen zeto hoiyé aññí hoóidde yián sóiyi. Sóiyi cótor mazé cót, házaror mazé házar luwa za. Kiyólla aññí yó kanunor decót así de étar lowa. Sini, sini baade dommahon mazé koumor doror loi hoóiba lagi. Koumor doror loi hoónor duara toi lasor mazé aigil goi de hoóre añár matár uore. Añár matár uore aái zaigói baade íte hoódde tottún maf sai aá foribó. Eén bóle. Accá, maf sailam. Kiyólla kanun hoór, kanun duniyar mazé bekkún ekku dilla. Te añálla kes gorí fare, yián ó aññí zani. Kes goillé añáttu honó 50 bosór ziyól hára foribó zano. Noóile añár galoré fain maribó. Añára elaka forók gorí gorí, elaka forók gorí gorí, elaka hín bekkún Mogé loi félaidde no ni. Elaka forók gorí gorí hín Mogé beggún hái féler. Mogé bekkún hái féler, sabai féler. Aijja así, aijja así, aijja así, te añára elaka forók táigile goi. Keén óibo diya? Keén óibo de? Toi yai tará hoódde 71 Fattirkillar ikkár gín hoóre kafiya, mani folana dosana, kiyé kiyé Mogor fuain matar, añáráre Mogor zonom matar, toi baade yá ekkán. Toi Mogor zonom matar yían de tar zuab te dibo. Toi tar zuab de añáráre Mogor zonom bóle, añára Mogottú foidaic di bóle, héen hoódde hítara hinde. Allar hañsé de yían boro dóra. Toi yíanor dóra hoito saidde mor bái. Yíanor dóra óilde, te ebela kiyok tiya fuain ókkol, óde tar dilla juwan fuain aró asé. Oinno kiyottor fuain ókkol, fattorilla fuain ókkol eba galagali goribo. Te galagali goille, hoikka matiba. Hoikka hare zuab diba. Ebela tuáñra Mongdu buzi zogor manúic endilla hoibo. Te hé ebela mare añára elaka forok goi de, añár bafok goi, añár báiyok goi. Añí hér bútore razi nái. Añí hár taimot hoidde báiyain ókkol, murubbi ókkol báiyain, faille añára elaka forok no goijjum. Elaka bekkún hárai dilli. Ar elaka forok goitte, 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 goitte elaka hárai dilli. Eé? Añárar Mongdu, Busidong, Rasidong, bekkín giyé goi. Zaigói baade yó añára aijjó elaka forok gorí buli hoilé, añárar dilla komzur, añárar dilla komzur, Allah yar no bana, en hoó no foribó. Te ite ki buzí hoiló de hían? Horabi gorédde bóle bekkún, mani kiyokto fattorilla mambarar mani sikkar maincé. Hottór fafi de hon ni? Hottór fafi. Toi ebela e kiyottor fuain ókkol, juwan juwan fuain ókkol Malaysiat asé óde. Itara hoibo eddilla. Itara galagali goribo. Te ebela Mongdu Busidong. Te ebela in kengori pice, añára iyanore hótom goijjum. Iyanore añára kengori ere buz diyere hótom goijjum. WhatsApp group ot larai di. Oma endilla ken nabuz. Insan, januar dilla. Te one hoó moton, januaror bútore hái no fare de januar. Goitte goitte Malaysia zobin iyanor maze, añára hár taimor maze, añára bafdadar zobanar maze, zo hoito. Añára bafdadar zobanar maze, añárattú monot asé. Ekkán hotá hoito de, Mongdu, musolmanor bútore Mongdu Busidong hode zobin híyan rajdhani here, héen hoito. Añárar kiyotto fattorilla sikkar maincé. Kiyólla luk ore beci accíl de. Age beci accíl de 1942 zobanar maze, kiyotto fattorilla mambarar sikka musolman beci accíl. Ó Ruáingga hári óiye de somor maze bekkún fana ói giyé goi. Toi baade turamura Mongdu Busidongor zam maijje. Aijja así Mongdu Busidongor ikka gujja hísab goille beggún ki ikkar manúic. Aijja ar zai no fare. Here roi giyé goi. Hoine báiyain? Te aijja zodi ere ite kuttar fua kutta, biyadob, gada. Hé? Te siyasot goredde niki? Nizor koum loi nize kéladde. Hoikka de buzaitam, hare buzaitam, kengori buzitam. Nize yó hoi no farir. Nize yó buzai yó no zanir, buzi no farir. Kengori koum ibare buzaitam buli hoiyore. Kiyólla totte ham nai de ne. Ham no táile to rasta rasta ora ya, ki nam hoóde? Ya ferar, sada ferar. Sada fera na? Ebbe cúndor gori video live aiyore. Video live aiyore hare hoódde, ki hoódde tui, ki hoito soódde, ki buzaito soódde? Hare ki buzaito soódde? Elaka forok goriyore, toi gore hotá hoi zar goi. Te ebela ar hodune ebela Mongdu Busidongor maincóre gail dibo. Te ebela añára óilam de hókkor fore así de manúic, añárattú gom no laibo. Añárattú gom no laibo. Iya, tuáñra, uitará hoibo de añára ikká maincóre kiyólla en hoiye. Uitará hoibo de añára kiyólla en hoita. Te inor maze hoijja añára gin aró beci, iya, Malaysiar maze iya, molai zalat dibar, iyat dibar no niki? Kiyólla goródde, cóitan ókkol. Nizor bát hái, ar zonor sodana goron. Eé, zobin de hárai félli, zobinor kucíc goró na. Zobinor hotá hoó na. Añára bekkún fúbon goríyore, keén goríyore, uggúa óiyore, añára zobin yían loiyúm. Aró sá báiyain ókkolore fucá do, horí do. Iín hoó na gorur fua goru. Eé? Januaror bútore bout dile januar hái fare de niya. Héndilla januar banaito buli to bóut bála óito, héndilla siyasot loi. Goru sóol ókkol. Salam alaikum báiyain ókkol.